adhâbu, "Wa baina," bân è dhâlem antarana, "shabiyyun," dhinèng na'-kana' kènè'. Yardha'u, sè nyoso pasèra shabiyyun, min ummihi, dhâri ebhu'na shabi. Famarra, maka lantas lèbât, rajulun, pasèra sèttong orèng lakè', rakibun, sè nompa'. Nompa'-nompa' ala dabbatin, attas kèbân tompa'an, farihatin, sè bhâghus, wa syaratin, bân sè mewah, hasanatin, sè lebur. Faqalat, maka lantas adhâbu ummuhu, pasèra ebhu'na shabi, ebhu'na na'-kana' ghellâ'. Dâ' ka adhâbu, "Allahumma ij'al ibni mithla hadza." Allahumma, dhu Allah, ij'al, moghâ-moghâ adhâddhiyâghina pasèra ajunan, ibni, dâ' ka ana' lakè' kaulâ. Adhâddhiyâghina mithla hadza, dâ' ka sapadâna ghâpanèka rèng lakè'. Fataraka, maka lantas adhingghâl pasèra shabiyyun ats-tsadya, dâ' ka sosona ebhu'na ghellâ'. Wa aqbala, bân ngadhep pasèra shabiyyun, ilaihi, dâ' ka rajulun, dâ' ka rèng lakè'. Fanadhara, maka lantas ngabâs pasèra shabiyyun, ilaihi, dâ' ka rajulun. Faqala, maka lantas adhâbu pasèra shabiyyun dâ' ka dhâbu, "Allahumma, dhu Allah, la taj'al," moghâ-moghâ ta' adhâddhiyâghina pasèra ajunan, ni, dâ' ka kaulâ, mithlahu, dâ' ka sapadâna rajulun. Tsumma, maka karè-karè, aqbala, ngadhep pasèra rajulun, ala tsadyihi, attas sosona rajulun ghellâ'. Faja'ala, maka amolaè pasèra shabiyyun, tsumma, maka karè-karè, aqbala, ngadhep pasèra shabiyyun, ala tsadyihi, attas sosona shabiyyun. Faja'ala, maka lantas amolaè pasèra shabiyyun, yartadi'u, panèka nyoso pasèra shabiyyun. Faka'anni, maka akadhiyâ kaulâ, saongghuna kaulâ, anzuru, panèka ngabâs pasèra kaulâ, ila Rasulillahi, dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa, bân halè dhinèng Rasulullah, yahki, panèka acarèta pasèra Rasulullah. Irtidha'ahu, dâ' ka cara nyosona shabiyyun, nyarèta'aghi cara nyosona ghellâ' bi usbu'ihi, kalabân ghârighi'na Rasulullah, as-sababati, as-sababati, sè tonjhu', fi fihi, è dhâlem lèsanna Rasulullah, faja'ala, maka amolaè pasèra Rasulullah, yamussu, panèka nyepsep pasèra Rasulullah, ha, dâ' ka as-sababah, otabâna dâ' ka usbu'. Para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk carètana na'-kana' yang masih dalam ayunan atau gendongan ibunya sè bisa acaca. Èngghi ka'dinto, carèta ka'dinto. Ponapa ka'dinto? È dhâlem sèttong bâkto bâdâ na'-kana' kènè' ghi' emban sareng ebhu'na. Dalam keadaan nyoso dâ' ka ebhu'na, temmo-temmo ka'dinto ponapa? Bâdâ sèttong orèng lakè', orèng lakè' dilihat dari ponapa penampilannya seorang yang kaya, seorang yang tampan. Penampilan ka'dinto ponapa? Indah. Bahkan kendaraannya, tompa'anna ka'dinto, kendaraan yang mewah, sè bhâghus. Ketika ebhu'na na'-kana' kènè' ka'dinto apangghi kalabân rèng lakè' ka'dinto, beliau adu'a, "Ya Allah, moghâ-moghâ tang ana' ka'dinto akadhi rèng lakè' ka'dinto. Moghâ-moghâ tang ana' akadhi rèng lakè' ka'dinto." Dhâddhi rèng lakè' sè kaya, yang tampan, yang indah, sè hartana bânnya'. Ketika sang ibu berdoa atau mengucapkan doa ghellâ', temmo-temmo na'-kana' sè sedang nyoso ghellâ' èocol sosona. Ngabâs dâ' ka rèng lakè' ghellâ', èngghi ngabâs dâ' ka rèng lakè' ghellâ', kemudian acaca. Padahal secara logika, secara akal, na'-kana' kènè' manabi ghi' nyoso ta' bisa acaca. Tapè è bâkto ka'dinto, na'-kana' ka'dinto acaca dâ' ka ebhu'na. Acaca kalabân caca ponapa? Adu'a dâ' ka Allah, "Ya Allah, bhunten, ya Allah, jhâ' sampè' ajunan madhâddhi bhâdhân kaulâ akadhi orèng lakè' ka'dinto." Sè ebhu'na terro ana'na akadhi orèng lakè' sè soghi ghellâ', sè ana' sè ghellâ' sè ghi' nyoso ta' poron. Adu'a laèn dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lastarè adu'a kadhi ka'dinto ponapa? Langsung ngadhep polè dâ' ka sosona ghellâ', nyoso polè. Nah. Dhâbuna perawi hadis ka'dinto. Dhâbuna perawi hadis ka'dinto, èngghi ka'dinto Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sakèng jellassa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam acarèta peristiwa ka'dinto sampè' dipraktekkan sareng Kanjeng Nabi cara nyosona na'-kana' ghellâ'. Sampè' Rasulullah mengatakan, sampè' Rasulullah ketika acarèta sambil ponapa? Acarèta, jhâ' na'-kana' ka'dinto nyosona akadhiyâ orèng nyepsep dâ' ka ghârighi' tonjhu'na. Ka'dinto. Napa tojjhuwânna? Ma' Abu Hurairah radhiyallahu anhu acarèta ka'dinto. Maksodda, acarèta sampè' Kanjeng Nabi aparèng conto dâ' ka cara nyosona na'-kana' kènè' ghellâ'. Manabi è dâlem èlmo mustalah hadis, ternyata carèta ka'dinto praktekka Rasulullah dâ' ka cara nyosona sè ana' ghellâ' ka'dinto menunjukkan kelebihan, menunjukkan kelebihan pada hadis ka'dinto, bahwasanya berarti Abu Hurairah radhiyallahu anhu betul-betul mèreng hadis ka'dinto dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ètambâi buktè Abu Hurairah memberikan contoh bagaimana Rasulullah ka'dinto ponapa, apraktèkaghi cara nyosona na'-kana' ghellâ'. Nèka manabi ponapa? Manabi è dâlem èlmo mustalah hadis menjadi pendukung. Menjadi pendukung jhâ' saongghuna perawi hadis ka'dinto betul-betul sè kowat dhâbâddhâ, kowat hafalanna. Ètambâ kalabân dalil ghellâ', pandangan ghellâ'. Bisa ngolatè dâ' ka kadhi ponapa praktekka Rasulullah ketika aparèng onèng cara nyosona na'-kana' lakè' ghellâ'. Ka'dinto, para jemaah sè dimulyakaken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, summa, maka karè-karè, qala. Adhâbu pasèra Abu Hurairah dâ' ka dhâbu, "Wa marru," bân lèbât pasèra kaum, "bijariyatin," bijariyatin abhâreng budhâk binè', wa hum bân dhinèng kaum yadribuna, panèka padâ mokol pasèra kaum ha dâ' ka jariyah. Wa yaquluna, bân padâ adhâbu pasèra kaum dâ' ka dhâbu, "Zanaiti, bâ'na rèya azina. Saraqti, bâ'na rèya ngèco'." Wa hiya, bân halè dhinèng jariyah, pasèra jariyah dâ' ka dhâbu, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil." Hasbi, nyokobhi, dhinèng nyokobhi dâ' ka kaulâ, Allahu panèka Allah. Wa ni'mal wakilu, bân panèka sa-bhâghus-bhâghussa zat sè èpasraè, ai huwa, dhinèng Allah. Faqalat, maka adhâbu ummuhu, pasèra èbhu'na sobi, dâ' ka dhâbu, "Allahumma, dhu Allah, la taj'al, jhâ' adhâddhiyâghi pasèra ajunan ibni, dâ' ka ana' lakè' kaulâ, mithlaha, dâ' ka sapadâna jariyah." Fataraka, maka adhingghâl pasèra sobiyun ar-radha'a, dâ' ka nyoso, wa nadhara, bân ngabâs pasèra sobiyun ilaiha, dâ' ka budhâk binè' ghellâ'. Faqala, maka lantas adhâbu pasèra sobiyun dâ' ka dhâbu, "Allahumma, dhu Allah, ij'al, adhâddhiyâghi pasèra ajunan ni dâ' ka kaulâ, mithlaha, dâ' ka sapadâna jariyah." Saamponna ka'dinto, ana' sareng èbhu'na ka'dinto apangghi jhughân kalabân sèttong kaum, bâdâ sakalompo' orèng abhâreng sèttong budhâk, dalam keadaan budhâk binè' ka'dinto èkol-pokol, èokom kalabân pokolan. Gara-gara ponapa? Gara-gara dhâbuna orèng, kalompo' orèng ka'dinto nyangka jhâ' rèng binè', budhâk binè' ka'dinto alakonè zina bân ngèco'. Dhâddhi èpokol, "Bâ'na rè azina, bâ'na rèng binè' ngèco', bâ'na azina, bâ'na ngèco'," èpokol. Nah, budhâk binè' ghellâ' ketika èpokol, èsèksa ghellâ', mengatakan, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Melihat peristiwa ka'dinto, sang ibu ghellâ' adu'a dâ' ka Allah, "Ya Allah, jangan jadikanlah anak laki-lakiku seperti dia." Samponna ka'dinto, si ana' ghellâ' ponapa? Ngabâs, melepaskan ambu dhâri nyoso, ngabâs dâ' ka rèng binè' budhâk ghellâ' sè èsèksa, sambil mengatakan, "Ya Allah, dân kaulâ padhâddhiyâghi akadhi rèng binè' ka'dinto." Dua peristiwa ka'dinto, para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, ajellassaghi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan bahwasanya setiap orèng, bahwasanya è ka'dissa' bâdâ sè anyama karomah. Èngghi, Karomah. Karomah ka'dinto saèstona sami sareng mukjizat, yaitu khariqul lil adah, yang di luar batas adat istiadat. Coma bhidhâna manabi khariqul lil adah ka'dinto terjadi atau dimiliki para nabi bân para utusan, ka'dinto nyamana mukjizat. Ka'dinto nyamana mukjizat. Tapè manabi terjadi dâ' ka salaènna rasul bân nabi, ka'dinto nyamana karomah. Akadhi ghellâ' sè bâri' carètana Al-Abid, rowa. Al-Abid sè sampè' ponapa, na'-kana' kènè' ghellâ' sè hasil hubungan seorang pelacur sareng pangembala embi' acaca dhibi', ka'dinto nyamana karomah. Nyamana karomah. Karomah ka'dinto betul adanya. Ahli Sunnah wal Jamaah mengatakan ponapa? Ta' kèngèng ingkar dâ' ka nyamana karomah. Karena ka'dinto ponapa? Sama dengan mukjizat, coma ghellâ' dilihat dari sisi yang punya. Manabi yang punya ka'dinto nabi sareng rasul nyamana mukjizat, manabi selain rasul sareng nabi ka'dinto nyamana karomah. Pertanyaanna, mangkèn ka'dinto seakan-akan karomah ampon tadâ', Kèyaè. Aponapa sobung walina Allah è dhunnya ka'dinto? Apakah di zaman sekarang ponapa tadâ' walina Allah, sèngkèna tadâ' karomah? Sebagian para ulama mengatakan, saèstona bâdâ. Artinya, walina Allah ka'dinto setiap zaman ka'dinto pasti bâdâ. Setiap bâdâ sèttong walina Allah sèdhâ, pasti bâdâ penggantinya. Nah, untuk masalah karomah di akhir zaman ka'dinto memang sengaja tidak ditampakkan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Tidak ditampakkan dâ' ka masyarakat è zamanna kaulâ bân panjhennengngan. Anapa sabâbbhâ? Sakèng bellessa dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Kenapa? Karena ketika tampak, kemudian kaulâ bân panjhennengngan ingkar, naudzubillah. Dhâddhi sabâb kaulâ bân panjhennengngan orèng kafir dâgghi'ân. Dhâddhi bellâs, dhâddhi sengaja oleh Allah, karomah-karomah ka'dinto mangkèn tidak, ponapa, ditampakkan. Anapa? Manabi ditampakkan è zaman mangkèn ka'dinto bhâkal bânnya' orèng sè ingkar. Anapa? Karena orèng mangkèn lebih mendahulukan logika katèmbhâng i'tiqad otabâna keimanan. Bhidhâ kadhi lambâ'. Lambâ' dhâbuna kèyaè, dhâbuna orèng soleh A, langsung nondhu' A. Ta' atanya polè, ngoten. Tapè mangkèn, ca'èpon kèyaè A, tèngghu ghâllu. Apa dalilla? Maso' akal napa bhunten? Nah, sèngkèna, subhanallah, sakèng bellessa Allah, sakèng bellessa para walina Allah, dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, mereka ka'dinto tidak ditampakkan karomahnya. Baru kaulâ bân panjhennengngan bhâkal sadar jhâ' mereka punya karomah biyasana saamponna wafatta mereka. Buru jhâ' kaulâ bân panjhennengngan bhâkal sadar. Saèstona hattal an sampè' mangkèn ka'dinto bâdâ karomah. Kèng ghellâ' dân kaulâ bân panjhennengngan odi'na mangkèn è zaman yang lebih mentuhankan logika atau akal. Mon ta' maso' akal, ta' èkaparcajâ. Laèn akadhi lambâ' èngghi. Akadhi orèng-orèng soleh lambâ', para santrè lambâ', para ulama-ulama lambâ'. Ketika guruna mengatakan A, parcajâ langsung. Ghi' ta' ingkar sama sakalè. Tapè mangkèn, mon ta' maso' logika, ta' èkaparcajâ. Nèka mangkèn zamanna. Dhâddhi abâli polè, memang sengaja disimpan, tidak ditampakkan ka roma, karena ghellâ' sakèng bellessa dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Nèka, para jemaah sè èmoljâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', dâri duwâ' carèta ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan, khususnya dâ' kana'-kana', dâ' kana'-kana' jâgâi kancana, jâgâi ghâllu. Khususnya dâ' kana'-kana' tèngghu ra. Rèng towa rèya pastè lebbi mendahulukan kepentingan anaknya. Ngartè? Rèng towa pastè mendahulukan kepentingan anaknya. Si anak kodhu lebbi bhâghus dâri abâ'na. Napa buktèna? Nèka carèta ka'dinto. Èbhu. Èbhu ketika ponapa? Ghellâ' nangalè èbâdâ orèng kaya, orèng tompa'na bhâghus, ghântheng, adu'a dâ' ka Allah. Du'ana ghellâ' kaangghuy abâ'na ponapa kaangghuy ana'na? Kaangghuy ana'na. Anapa ma' ta' adu'a kaangghuy abâ'na dhibi'? Nèka bhuktè jhâ' rèng towa pastè mendahulukan kebaikan untuk anaknya katèmbhâng abâ'na. Mon parlo nyabâna, ca'èpon rèng towa-rèng towa ka'dinto, mon parlo nyabâ akan dikorbankan demi anak. Nah, mangkana pateppa' ka rèng towa, iyâ. Hah? Pabhâghus ka rèng towa. Rèng towa ka'dinto tidak mengharapkan bâ'na dhâddhi orèng jhubâ'. Èsabâ' è pondhuk. Ngartè? Tojjhuwânna bânnè èbuwâng, iyâ enggak? Bâ'na rèya bâdâ è pondhuk bânnè èbuwâng, tapè èsabâ' demi kebaikanna bâ'na. Rèng towana mangkat alako ka jhâuna, ta' tèdung 24 jam demi sapa? Demi ana', nyarè kaangghuy nafkana ana'. Rèya bhuktè jhâ' duwâ' rèng towa rèya lebih mementingkan anaknya daripada dirinya sendiri. Ka'dinto, para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sè nomer tello', ghellâ' bâdâ carèta. Budhâk binè' ghellâ' ketika èpokol ngghi. Ketika èpokol moso orèng bânnya', "Bâ'na azina, bâ'na ngèco'," apa yang keluar dari lisanna? "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Dâri ka'dinto para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani rahimahullahu ta'ala ngaghungè kètab nyamana Abwabul Faraj. Apa nyamana? Kètab Abwabul Faraj. Kètab sè èssèna pan-saponapan amalan-amalan otabâna dhikkeran-dhikkeran sè bisa mokka' dâ' ka bânnya'-bânnya' kasossa'an, bânnya'-bânnya' kegalauan, menghilangkan kesempitan dan semacamnya. Bâdâ kètab nyamana Abwabul Faraj. È dâlem kètab Abwabul Faraj ka'dinto, Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki rahimahullah ta'ala menjelaskan secara khusus fadilah dhikkeran hasbunallah wa ni'mal wakil. Akadhiyâ sè èmaos sareng rèng binè' ghellâ'. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Abuya mengatakan, "Wa min a'zami abwabil faraj, hasbunallah wa ni'mal wakil." Termasuk palèng agung-agungnga labâng èbukka'na sadhâjâ permasalahan, sadhâjâ kasossa'an, èngghi ka'dinto ayat ponapa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ternyata ayat hasbunallah wa ni'mal wakil ka'dinto èjellassaghi ka'dinto kalimat terakhir yang diucapkan oleh Nabiullah Al-Khalil Ibrahim alaihissalam ketika dilemparkan dâ' ka apoy. Ketika èontallaghina ka apoy, bârâ Malaèkat Jibril dâteng. Èngghi. Malaèkat Jibril dâteng atanya, "Ponapa panjhennengngan bhuto dâ' ka bhântowanna kaulâ?" Napa dhâbuna Ibrahim alaihissalam? "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukup bagiku Allah, dan Allah adalah sebaik-sebaiknya zat yang dipasraè sadhâjâ urusan. Empon, coma sè maos, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Karana pasrana ka Allah, maka ghellâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala masalamet Nabi Ibrahim alaihissalam, apoy sè asalla andi' sèfat panas dhâddhi cellap. Nèka. Bahkan è dâlem sèttong hadis, è dâlem sèttong hadis, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza waqa'tum fil amril azim, faqulu hasbunallah wa ni'mal wakil." Bilâ tèbâ sapa bâ'na kabbhi è dâlem parkara sè agung, ketika bâ'na ditimpa kalabân sesuatu yang azim, kasossa'an, kagalauan, sompek, bâdâ masalah, maka dhâbuna Rasulullah, soro apa? "Faqulu hasbunallah wa ni'mal wakil." Maka katakanlah, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Para ulama, termasuk Abuya Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasan rahmatullah alaih, è dâlem kitab ka'dinto ponapa aparèng carana. Aparèng cara kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan maca ayat ka'dinto. Dhâbuna para ulama, jumlah huruf manabi èbitong kalabân huruf Arab ka'dinto, hasbunallah wa ni'mal wakil, ka'dinto jumlana 450. Sèngkèna sabâgiyân ulama ponapa? Maos ka'dinto 450 kalè. 450 kalè. Nèka pertama. Nomor dua, atau dengan nyamana sholat hasbana. Sholat dua rakaat, setiap sèttong rakaat lastarè Suratul Fatihah, maos ka'dinto 450, rakaat kedua maos surat Fatihah, kemudian maos ayat ka'dinto 450, saamponna salam, kemudian maos hasbunallah, jhughân wa ni'mal wakil 450. Manabi èlakonè, sadhâjâ urusan kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dipermudah sareng Allah bân bhâkal bâdâ solusinya. Bân ka'dinto mal-amalla dân kaulâ sareng ca-kanca, abuya, moso abina kabbhi. Pokokna pa-istiqomah tiap arè maca 450 kalè, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Alhamdulillah. Alhamdulillah, èpaghâmpang malolo sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap bâdâ permasalahan, bâdâ jhâlân. Barokana adzikir. Niyatta ponapa? Ghâli taqarrub dâ' ka Allah. Pokokna maca hasbunallah wa ni'mal, kan, ca-kanca. Bhindhâna ento. Setiap pokol 3.30, lastarè tahajjud, maca hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kalè. 3.30. Bân Ya Latif 129. Ka'dinto buwâng-buwânna otabâ mal-amalanna ponapa Abuya Sayyid Muhammad bân jhughân abina Kiai Haji Muhammad Ihya Ulumuddin. Ka'dinto para jemaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan bisa mraktèkaghi dâ' ka amalan-amalan ka'dinto, maca hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kalè, ento. Ternyata ayat ka'dinto ayat yang sangat luar biasa. Seperti yang diamalkan ghellâ', maso orèng binè' ghellâ'. Ketika èpokol, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Èpokol, hasbi, cokop Allah. Pabâli sadhâjâna dâ' ka Allah. Mungkin saka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân kaulâ nyampèyaghi, saporana, tan kaulâ karena kodhu Isya è compo' bâdâ pangajiân, kassa' bâdâ kompolan. Sholat berjamaah Isya, karè 4 mennit ka'dinto. Parjhâlânan, insyaallah dâpa' ka compo' 4 mennit nèka. Moghâ-moghâ sadhâjâna èparèng istiqomah sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang lebbina, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maca anu,